Me pregunta que si no lo habían visto a mi gato. Tiene 4 patas. ¿Y 2 ojos? ¡Sí! ¡Sí! ¡Ese es! ¿Dónde estaba? ¿Dónde se fue? Hijo, pero qué bruto eres. Todos los gatos tienen 2 ojos. Yo una vez vi un gato con un solo ojo. ¿Estaba tuerto? No, Fenómeno. tampoco. Entonces, ¿por qué es que viste un gato con un solo ojo? Porque me tapé el otro.